Таханлерчу дийнахь ахь аьлча бидӀат лелош болчаьргара: «ХӀара мичахь ду аша лелош дерг? Къуръан чохь дуй, суннатехь чохь дуй?» аьлча, дочо элира, хӀокхо элира, вай вара дас лелийна, вай дайша лелийна ду, иштта къамел ду цаьрга. Собар де, ислам дин дайша леладарх тӀедоьгӀна дац. Ислам дин, сийлахь волу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла, сийлахь волу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь гайтина. Асхьабаш дина вайна иза юха, шайна гарахь, шайна хазарехь аьлла, иштта дийца деза ахь. Вай вара дайша лелийна, вай вара дайша аьлла, бохуша, иштта леладеш дац бусалба дин. Бусалба дин нехан долахь ма дац, шайн луъург чу а кхуьссуш, цу чуьра ара а оьцуш, тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш. Бусалба дин иза АллахӀан дин ду. АллахӀ Дала вайга схьакховдийна а долуш, хӀара леладе аьлла тӀедиллина а долуш. Амма хьайн воьдучо, вогӀучо тӀе а кхуьссуш, тӀера дӀа а доккхуш, иштта ма дац бусалба дин. Селхана стаг иштта дӀавуллу, юха кхана вуьшта дӀавуллу. Селхана кхана зуда иштта ялайо, юха тахана вуьшта ялайо. Кхана йохкар-эцар иштта, юха тахана вуьшта, иштта ма дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара ялор ю вай, гайтинчу кепара йогӀуьйтур ю вай, гайтинчу кепара йохкар-эцар лелор ю вай, гайтинчу кепара стаг дӀавуллур ву вай. Юха тӀе а деттар дац, тӀера дӀа а дохур дац. Цо хӀиттина болу бехкамаш, уьш бехкамаш хир бу, ца хӀиттинарш хир а бац. Цундела ма аллийца шариӀатехь: «كل شرط ليس عليه أمرنا فهو رد». Я «ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل». Муьлха бехкам, хӀара хӀума иштта хила деза аьлла, тӀебуьллуш болу, нагахь санна АллахӀан жайни чохь и бацахь, и бух тухуш бу боху. Цу кепара стаг дӀаволлар. Ахь зукарш дан деза боху, ахь заӀам деша деза боху, ахьа юха кӀира даьлча, хӀара дан деза, юханехь важа дан деза, юха 40 де даьлча коше бовла беза, юха тӀаккха цхьа кхин хӀума дан деза боху ахь, бежана е еза боху ахь, мичахь бу цуьнан бух? Цуьнан хӀуманна бух хила беза. Ткъа масала, тезет кхаа дийнал совнах дала йиш йолуш дац, хьарам ду аьлла хьадисехь ду. Ткъа вай иза дӀа ца доьрзуьйту. Пхи де долуьйту, ворхӀ де, юханехь 40 де даьлча, юха хӀара, юха важа, юха йиъри дийнахь, юха коше бовлуш, юха пӀераскан дийнахь бохуш. Цунах болх бина лела тӀаккха. Юханехь ахчанаш дохуш суна кӀезиг делла, ткъа хӀоранна киснан теӀо дезаш ду ахчанаш. Иштта кхидӀа а. Стаг лийча вар, стагана марчо хьарчадар, стагана доӀа ламаз дар, стаг дӀаволлар, иза ваджиб ду хӀоранна тӀехь. Цуьнах ахча луш дац. Иза фардул кифая ду. Цхьамма и дича, кхечарна тӀера а долуш, цхьамма и ца дича, массарна а къа хуьлуш. ТӀаккха шена тӀехь фардах ахча муха оьцур ду? Каш даьккхинера аьлла, лийчийнера аьлла, марчо хьарчийнера аьлла, ахча муха оьцур ду? Ткъа заӀамаш уьш дешаран цуьнан бух ба бац, иза шозза хьарам ду. ХӀунда аьлча мегаш доцуш долу хӀума леладар бахьана долуш, юха цуьнах ахча эцар бахьана долуш а. Аьлча нехан стаг валара цхьаболчарна ловзар хуьлу. Цхьаболчарна иза бала бу, вукхарна иза самукъа ду, хӀунда аьлча ахча долуш хӀума ду иза. ТӀаккха юханехь кӀел 500 туьма кӀезиг делла, 1000 туьма дала деза, хӀинца мах хьалабаьлла бохуш, йохкар-эцар санна лелош оццул эрчаш ду. И ду и кхо кхузахь дуьйцург, ийман диллина болчу нехан некъа тӀе хӀиттахьара. Уьш муьлш бу кхо кхузахь буьйцуш берш? Уьш сахьабаш бу, табиӀинаш бу, табиӀ-табиӀинаш, вай имамаш бу.